Okurabura abashaija abarekiire abakazi amaka kuhairweyo Chairman wa disiturikiti ya Mitooma aha kusiibura aba Raising the Village abatwire omu kurwanisa obworo omu maka omu muruka ogwa Busheregyenyi omuri Ruhinda North. Mwareeba ku twakiine ky'okukora ahabw'okuba abakazi bakwatire siteyaringi nituteekwa kubeegaitaho tureebe ngu ensi yaatunguuka. Abo abu waareeba aba za sipiiki n'ebyevugo n'okuhinga ebindi byona, waaza kubateera aha mutwe, iwe ori omushaija noogira ebizibu. Twetwegyesize eby'obuhingi, mazima tuhingire omu maka gaitu titwakiinemu njara. Na weena owabaire aine oburofa omu maka ge, omuri Kanyamwata titwakiinemu burofa. Nitusiima butaine ngarukiro. Ebintu ebi mwatwegyeise tukabikozesa. Twagyezaho n'amaani maingi. Omu myaka ebiri haine ebitiba ebi twihiremu. Aba boorekire ku bashangire abatuura obucweka 31 bari omu bworo nikwo kubashomesa okuhinga n'okuriisa kandi babahaire n'embibo z'emondi. Kandi tukabeegyesa aha bikwatiraine n'eby'entunguuka n'eby'obubokisi. Madamu DCDO nokimanya ngu niiwe wabaire nobyebembera na ba CDOs omu kureeba ngu twayegyesa abantu aha kuhindura emiteekateekyere. Twizire kubajweka degrees ngu ebirasi ebi mwagiiremu ebi mwashomire omu myaka ebiri mubikwatsire mwahika. Mbwenu ku muhikire Twagira ngu promoted. Ebyanga munaana nibyo bikwatiirweho okwetunguura okuruga omu bworo, okubinga enjara hamwe n'okukora endiijo mirimo. Omuganda abaikiriza beehanangiriziibwe okucwa eitima n'obwangani obuteekire mushekye omu byaro byabo. Ebi n'ebindi bigambirwe eizooba rya nyemwebazyo aha kusiima okw'eka ya Vincent Bamugaya. ow'omu disiturikiti ya Rubirizi kandi aba batandikire omukoro n'ekitambo kya misa. Kandi nk'oku mbaire naakyegyeise omu Paasika omu, ngu rumuri ya Paasika etuntumure amaani g'obwangani, amaani g'eitima, tubone kukorera hamwe tworeka rukundo bagyenzi baitu. Obwangani bwarugamu, buri omwe yaahwerahwera mugyenzi we, ensi neija kutunguuka kandi tutaine n'okwerarikirira. Mbwenu Omwami Vincent n'eka yaawe webare kutweta. Okwija kukwakya okusiima Ruhanga kandi nituraganisa nk'obu baatugambira ngu tukiteeke aha dayare zaitu na karenda, itwe twaza kukiteekaho kugira ngu buri Mande eya Easter tugume twije tukwegaiteho. Aba bagizire ngu barabire omu mpanga n'amabaare nikwo kuhiga abantu okwega okusiima. Omu kusiima oku, ab'eka ya Bamugaya bahaire Parish ya Rugazi miriyoni ikumi baagaruka baakwatiraho n'ekereziya eya Ndekye omu kugyombeka. Milioni ikumi z'okuteeka aha kereziya ahakuba nimmanya ngu okwombeka ekereziya tikworobi kandi nakwo nikuza kutwara obwire so ezi ikumi ka turamare kuzisashura tugaruke tweheme ezindi kyonka nituza kutandikana na n'ezi. Tureebera aha famire ya muzeeyi Bamugaye. Chairman Matia naiza na chairman wa Rukiizi Ngugwa. Nareeba oine empeta nawe akagaitwa father. Eh. Advice ei nkubaheereza waaba nooreeba ngu iwe nk'omushaija oreba ebintu bikushobeire then omanye ngu oine ekintu eki otakozire kushemeza omukazi waawe ou omwine. Omukazi yaaba ashemereirwe ebintu byona mbiteerera omuka. Gashakwa Ben Muhoozi na.